Hallelujah. Haino hai lamsogo nono Hayung TV YouTube channel o. Chwng tini haino hai porilaiano Jesaia chapter 41 verse 10 o. Hallelujah. Norok paithak jora khwnai tongdi, oro chwngno Elama Kwthar Bible ni kok tamo sa. Hallelujah. Ta kiridi, ang nwng bai tongo. Hallelujah. Bwkha ta baidi, tamoni hinba ang nini Kaitor, ang nono phan rwnai, ang nono chubanai, ang nono ani kwplai yagra yak bai romwi tonnai hinwi sao. Hallelujah. Bwswk se koktwma kahamrok. Hallelujah. Chwng kwbangma borokrok obo hai uansuk laio, ang sumsok gwnang, ang pap gwnang, ang hamya, ang chukya, ang kosom, ang siya, ang lekha kwrwi, ang educated ya, ang rwngya, sak sakno belai no chukya khe ma tongjago ta. O swngcharo bemar kwbangma phaio, corona virus hindi nini kwbangma bemar, thwimung, bwlaimung, swngchar urum urum tongmarokno kirijak baio. Aboni bagwino oro chwng tamo saimale, ta kiridi, ang nwng bai tongo hinwi sao. Aboni bagwino chwng Kaitorno tamoni bagwi poito ma khlaiba? Kaitor chini babu, bo kaham, bo khairoknaisa, bo chubanaisa. Tabuk o swngcharo chwngno ma pharijakmani, tabuk present tongmani, bini slaibo chwngno hamjakgo chini Kaitor. Tabuk o swngcharo chini ma babu tongono, thikno, abo sabo ri, Kaitor rimani se. Taki chwngno ko naikol thwng chwrai phangni simi, torinai, logrinai, charinai, khannai khe sabo ba Kaitor se bwle. Chwng sakani se phaio, o hayungo swrapsani bagwi phaio. Aboni bagwi chwng swrapsa tonglam phano Kaitorni mungno kwplai khe pirlang kha khe chwng chuknohao Kaitorni ha mannai. Hallelujah. Oboni bagwino sao, o swngcharni neta, rajniti, tei kwbangma walaimani, bulaimani, tokthalaimani, butharlaimani, bemar hamya no twiwi de uanajak. Ta kiridi, ang nwng bai tongo, hinwi se sakha hwnkhe tei tamno kiriba? Hallelujah. Bwkha ta baidi, tamni hinba ang nini Kaitor, hai sao, hallelujah. Bwkha kisani bang phano ta baidi, tamni hinmale ani Kaitor ang bai baksa tongo hinwi se uansukdi. Aswk srai srai sajak tongo hwnkhe chwng tamno twiwi uanana nangba tei tamno twiwi chwng kirina nangba? Hallelujah. Hallelujah. Chwngno bo belai no hamjago, bini kok bai khe chwngno sablwng blwng no kwplwng khlainani bo chesta khaio. Hallelujah. Chini bagwi kwbangma problem phainai no phainai. Haphano tamno kirina tongba? Oro chwngno srai srai se sai tong khe, ta kiridi, ang nwng bai tongo hinwi. Bwkha ta baidi, ang nini Kaitor, ang nono phan rwnai hinwi sao, phan bo rwnai hinwi sao. Hallelujah. Aboni bagwino o swngcharni bemar, hamya, chaya, saksano chukya, saksano saimaya, rwngya hinwi ta wngsidi. Ang tabuk pap gwnang kho, ang kwthar wngwi se maya tei rok hinwi ta uansuk sidi. Chwng kwthar wngkha already se, tamoni hinmale Kaitor chwngno hamjakma bagwi bini sokdarisa sajla Jisu Khristono rohorkha. Jisu Khristo o hayungo majra gwnang, pap gwnang, sumsok gwnang hai khe achaiwi bini thwi kwthar bai khe sarsa rikha chwngno, bini thwi bai khe chwngno paikha Kaitor. Hai khe tabuk chwng Jisu o gosima bai se chini mwthangjakmung. Hallelujah. Jisuno, "O Jisu, nwngno ani Subrai. O Kaitor, nwngno ani Kaitor, nwngno ani Malik, nwngno ani swngcharni Malik, hayungni Malik, hani Malik, chuknohani Malik," hinwi chwng khuk bai gose khe se mankha. Tei chwng tabuk belai no gwnang se, chwng o swngcharni borok liya, chwng tabuk chuknohani borok se. Chwng Kaitor bai tongwi belai no hamchajak tei hamari manjak. Aboni bagwino bo chwngno tamo saimala bini yagra yak bai romwi tonnai hinwi sao. Hallelujah. Bini yagra yak bai se chwngno romnai hinkhe uansukdi, bo bahai wngkhana. Chwngno bwswk khe hamjak khna bo. O swngcharo tongnai chini ma babuni slai bo chini bangwi muktwi kwrairi kwrairiwi kabo chini o Kaitor. Tamoni hinkhe o swngcharo tongnai chini ma babu le chwng achai phuru simi se bo khe naiwi tei naikolo. Hai de ba? Chini Kaitor le langma rinai bo bo, swnamnai bo bo, bono kosol khe swnamnai bo bo, o swngcharno swnamnai bo bo, oro rohornai bo bo, hinkhe sabo bisi uanajago ba, hai de? Kaitor bisi uanajago, tei chini o swngcharni ma babu ni slai. O swngcharni ma babu chwngno pogwi thang mano, khibi mano. Norok khnana belai, oko news rogo kwbangma no bwsa berawi thang kha phu, kaisa khoroksa bwrwi bai khalai kha phu, ko tei kaisa bwsai tei bwrwi kubuni chwla bai khar kha phu, kwbangma no khnao. Tamoni bangwi ba bo? O swngcharni ma babu chwngno berawi khar mano, but Kaitor chwngno beraiya, tamoni hwnmale bo se swnamnaisa, bo se chwngno rohornaisa. Hallelujah. Aboni bagwino bwkha kisa phano udru mudru ta wng sidi, tabukni simi. Tei poito kwrak khai di, tei gosi di khuk bai, nini bukhuk bai, "O Jisu, nwngno ani Subrai. Nwng thwima bai ang mwthangjak kha, nwng nini thwi kwthar bai sasma bai ang gwnang wng kha, pap kwrwi kha, sumsok kwrwi kha, hamya kwrwi kha, digi sigi kwrwi kha, chaya kwrwi kha, uanamung, bulaimung, naislemung kwrwi kha, hamsa suk kha," hinwi nwng khuk bai gosi sidi, aswk khe nini hamari mannai. Hallelujah. Amen. Kha khlaio jotono srai srai wngbai khna hinwi. Tei norokno paiphlai tei hambai yapharo, tei Kaitorno bo hambai yapharo, tamo hwnmale bo chwngno o Hayung TV YouTube channel o chwngno yaphar kha hai khe tei bini kingdom ni bangwi kwplai khe chwng kok pirna bangwi chwngno jora kaham yapharma bangwi. Hallelujah. Tei teibo bwskango video kaham kaham tubui tongo, tei norokno paiphlai tei hambai yapharo, Kaitor lobjak thung. Amen.